Dyma ychydig effeithiau am unedau amser. I gychwyn, mae yna 60 eiliad ym mhob munud a 60 munud ym mhob awr. Nawr, dewiswyd 60 oherwydd mae gan y rhif yma lawer o ffactorau. Mae yna nifer o rifau gwahanol yn rhannu fewn i 60, ac felly mae'n bosib rhannu awr, enghraifft, i fewn yn 2 rhan, yn 2 rhan, yn 5 rhan ac yn y blaen. Nawr, mae yna 24 awr mewn un diwrnod cyfan. Dyma'r amser mae'r ddaear yn ei gymryd i droi unwaith ar ei echelin. A mae yna 7 diwrnod cyfan mewn wythnos. Hefyd, fysa yna 14 diwrnod mewn pythefnos. Yna, mae yna 365 diwrnod ym mhob blwyddyn, ond oherwydd fod y ddaear yn cymryd 365 a chwarter diwrnod i gylch droi unwaith o amgylch y haul, dyn ni angen ychwanegu 1 diwrnod bob 4 mlynedd mewn blwyddyn naid. Yna, mae yna 10 mlynedd mewn degawd, a fysa gennym ni 100 mlynedd mewn canrif. Fysa yna hefyd mwy o amser, fysa yna 1000 o flynyddoedd mewn millennium. Nawr, mae stopwatch arferol, fel yr un sy'n cael ei ddangos ar y sgrin, yn mesur amser mewn munudau, eiliadau a centi eiliadau. Mae yna 100 centi eiliad ym mhob eiliad cyfan, ac ar gyfer y stopwatch sydd ar y sgrin, y centi eiliadau ydy'r digidau bach dyn ni weld ar ochr dde y ddangosydd. Mae yna lawer o bobl yn cymysgu rhwng centi eiliadau a mili eiliadau yn Saesneg milliseconds. I fesur mewn mili eiliad, sy'n ni angen 3 digid a nid 2. I orffen, dyma ychydig o ymarferion i chi ceisio. Rhowch saib, pwyswch pause ar y fideo nawr, estynwch bensil a phapur, triwch ein, a wedyn pan ydych chi'n barod am yr atebion, chwaraewch y fideo ymlaen, a dyma nhw yr atebion cywir ar y sgrin yn awr. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.